Kardom Karbi Anglong pinya video klalo Karbi Anglong pe nonam che thangnai singatom alangli to men ke lai kenlo akangsa ngipi lapen bijoy lekte alangli to masse ilutum aki milunjir arjiglongpo alunjir amen ke lalo Halloween share person YouTube channel pen ko bonda labang solunjir klangda prangpo mate release ekda prangpo labang solunjir phan kilun pona bang pu men ke lalo bijoy lekte alangli phan ilutum puthot asi ilutum arjiglongpo lapen labang su alunjir long alun se pi amen kelalo akang sai ngipi alang li phansi tamil ilutum labang solunjir long alang li si ilutum arjig long po labang su alunjir ketok abang pu amen kelalo long bir terang alang li si labang solunjir ke ketok iga bang pulo labang su alunjir phan producer abang pu amen kelalo prima teron pi na to mola bang solunjir aju igi pute official person YouTube channel long si arjig long po nalutum nason kaiki Karbi Anglong mo nonam che thang na actor actress video lang ingberete nalutum handshake channel beso subscribe ingnon lapen like taping non lapen comment mang tnegri pina video klan sikang ton lo kurwang thu